dukeneye kubohoka. Benshi ntibabohoka kuko ntibabizi. Hari icete cyanditse ku bintu kuri wewe, ariko icyo cete Yesu yarabifuse. Mugabo bisaba ko ugira icyo ukoze, uvyizere, ugendere muri kontra shasha ifuta ya mbere. Imana si umwana w'umuntu ngo benshi icyo yavuze azogikora. Yaravuze yuko vyarangiye. Yesu avuze ngo vyose birarangiye. Haleluya, birarangiye. Waravuze ubwa kabiri ngo aracaboshwe. Urakeneye ijambo rikubohora, rikubohora, rica imigozi mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana si umuyaga, si bitito, ni buzima. Umugisha uzokurikira abana banje n'abuzukuru banje mu izina. Haleluya, shalom. Ya tugatusanga ijambo ry'Imana yarisengeye, tugatuvuga amajambo namaze kuvuga kenshi ngaha. Twageze kwiga inyigisho guca imigozi. Ndi yayumvise guca imigozi no kuri YouTube irahari. Imana ishimwe. Ariko hari bishasha nshaka kongera ko muhemu w'Imana yandongoye tuganire by'ukuri vyekeye guca imigozi. Ariko inyigisho no munsi nitwa kubohoka ku muvumo wa karande. Kibazo kihari nuko abana b'Imana benshi bavuga ati cyane ibinda bivyo ndicyare mwigisha. Sibwo ngo muvuga ngo ndicyare mwigisha ntibinda birakuraba ko wambaye umubiri, sivyo? Ngomba kubereka nivyo mu bisanzwe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo twakiriye Yesu tubicyare mwigisha. Nivyo ibintu bya kera vyose biraheze, vyose biba bishasha. Amen. Uvuga yuko rero nta kibazo na kimwe usura kugira umengo nta ngorane hari, ariko hari ingorane. Akoze Imana bari ngaha barabizi. Twe twama muri mu gikorwa cha deliverance turabizi. Nagenabwe yuko deliverance ntiba ku bana b'Imana gusa bakijijwe. Hari abana b'Imana bakijijwe batabohotse complètement. Nivyo rero murabizi yuko umuntu wese ari ngaha yavuye ku mugabo n'umugore. Hari utavuye ku mugabo n'umugore ngaha. Mvuga yuko ari papa wawe, hari mama wawe. Mvuga yuko rero umuntu akuravye hari ishusho ya papa wawe kumbure canke kabishusho ya mama wawe. Birantangaza rero, birankwenze yo kenshi umuntu abonye abana mu mwana mutoya mu bebe canke baje kwibarutsa, wamusanga ko araharira ngo ngoya ngo ni papa wiwe, ngoya ni mama wiwe, ngo amaso ni mama wiwe, ngwiri. Kandi rero iyo usanga usa n'umuvyeyi wawe, abantu baratangana ngo ngo asa na papa wiwe. Utangaje kubera iki? Namaraso yiwe. Nta gitangaje ko asa na papa wiwe. Ariko wewe ukuri ngaha hariyo ikintu kiri ku muvyeyi wawe, sivyo? Hari ikintu cya mama wawe kiri muri wewe. Kubera iki? Muri wewe rero mu maraso ya mama wawe. Ndagiye tugatwigira ibintu bikomeye. Imana ishimwe. Hari amaraso ya mama wawe muri wewe, hari amaraso ya papa wawe muri wewe. Ariko benshi bariyibagiza yuko hari amaraso ya grand-père wawe, sokuru wawe, nyokuru wawe, umuzi. Ariko hari amaraso ya sokuruza wawe, umutazi. Hari amaraso ya sokuruza za wawe. Hariho ushaka gusanga umwana ntasa na papa wiwe, ntasa na mama wiwe. Ariko ugasanga asa na sekuruza atazi na se watazi. Kubera iki? Hari amaraso yiwe ari muri wewe. Amaraso arahanahana. Imana ishimwe. Tugatwigira bikomeye. Kadusome muri Kuva 20:25-26. Exode 20 verset 5 à 6. Ntuze uvyikubita imbere. Ibigirwamana ntuze uvyikubita imbere. Aha kuvuga amabwirizwa 10 commandements. Amabwirizwa ngahe 10. Hari abantu batazi ko ibi tuvuge biri mu mabwirizwa 10. Sivyo? Kuko benshi muri twebwe batwigishije amabwirizwa 10, ibiri twabibonye. Ariko biri mu ijambo ry'Imana. Ngo nubikubita imbere ibigirwamana ntuzubisabe kuko jewe uhoraho Imana yawe ndi Imana ifuha. Mpora abana ibigabitanyo by'abase. Biyo uvuze ngo Imana igira gute? Irahora. Irafuha kutiya kwifuha. Irafuha no mu Nouveau Testament. Nuna musi Imana irafuha. Haleluya.
gufuha indwara yadufuhira ku buryo nishaka ikindi kintu dufukamira ishaka dupfukamireyo yonyene. Iyo ugiye gufukamira ikindi kigomana canke amafranga canke ikindi kintu, Imana irafuha. Kubera amavi yawe yaremewe gufukamira Imana gusa. Komeza rero. Mpora abana ibigabitanyo vy'abase nkageza kurunganwe rugira gatatu no kurugira kane rw'abanyanka. Nubwo yuko ivyaha abantu bakora hariho inkurikizi zavyo gushika kurungana kwa kangahe. Nuvuga yuko ari abantu bazira ivyaha vy'abase. Muravyumva? Kandi wewe wakoze icyaha, tufate umurongo. Wakoze icyaha kigize inkurikizi mbi ku bana uvyaye. Ariko abantu bigarukira ngaho, bigarukira he? Umwuzukuru wawe inkurikizi z'ivyaha vyawe biramukurikira. Umwuzukuruza wawe, wavuze kushaka generation kangahe? Ya kane. Umwuzukuruza wawe ivyaha biramukurikira. Umwuzukuruza wawe, ico ni iki? Ico ni iki? Na nyene hari ivyaha bimukurikira. Murabitahura? Kumengo muciye mushavura. Turaza kubona inyigisho yise kubohoka. Nimugire ubwoba. Dukeneye kubohoka. Benshi nibabohoka kuko ntibabizi. Kuko benshi bavuga no musi urumva navuga ngo jeje ntibindaba jewe narakize cyane mugisha, sivyo? Kaza none kwe bizasho gukurikira kubera amaraso ya Yesu, nivyo. Ariko rero ndavuze nti ariko igihe Yesu bakumusaraba, jambo ry'Imana muri Yesu avuga ngo mumishisha kuyiwe, mu gukubitwa kuyiwe, mu kuva amaraso kuyiwe, twaronse iki? Amen. Mbega hari abana b'Imana bapfa n'ingwara. None bigenda gute ngo bapfe n'ingwara kandi Yesu yari biranze ku musaraba? Bigenda gute? Ano abazanye gisho za ingwara, sivyo? Gatse kento gwara. Singwara. Izi ni symptome gusa. Ingwarable. Nikuvuga yuko nimba ivyo uvuga arivyo ni wowe ukigwara. Sivyo? Cyangwa nawe wogwara ni wowe upfa n'ingwara. Bivuga yuko ingwara abana b'Imana baracagwara nubwo Yesu yambwe ku musaraba. Sivyo? Wambaye umubiri muri Corinthiens abikora n'abambaye 15 1 Corinthiens 15 atubwira yuko hazogera igihe twambara umubiri uri incorruptible. Utabora. Umubiri ushobora guca mu kibambazi. Awo mubiri rero ni ingwarable. Uwo mubiri ushobora kugwara. Ingwara nta bushobozi ifise kuri uwo mubiri kuko uwo mubiri nturi corruptible, uri parfait. Imana ishimwe. Ariko cyamba uwo mubiri ubora kwe kugwana. Imana ishimwe. Rero bavuze yuko icyaha kirakurikira umwana, kirakurikira umwuzukuru, kirakurikira umwuzukuruza gushaka kurungana kwa kangahe? Gwa kane. Hanyuma ngo gatandatu. Nkagirira ikigongwe abankunda. Bakitondera ivyagezwe vyanje. Nkageza kurunganwe rwabo uko ruzogenda rukurikirana gushitsa igihumbi. Okay. Ibi twaba tubisoma ariko nashaka no muzi twimbe. Barira tuimba. Turimba no muzi. Imana ishimwe. Turimba kuko ijambo ry'Imana sumuyaga sibitito ni ubuzima. Bavuze ngo igihumbi je fata ko ari igihumbi. Bana ngo bashatse kuvuga ntacyo bashatse kuvuga igihumbi. Consequence inkurikizi z'ivyaha n'urungano kwa kangahe? Gwa mbere, gwa kabiri, gwa gatatu, gwa kane. Sivyo? Inyungu zo gutinya Imana. Zo kubaha Imana. Urungano kwa kangahe? Gwa mbere, gwa kabiri gushika he? No banda yamarura muce murambigwa. Ushaka igihumbi. Imana ishimwe. Nukuba yuko wewe ni uwaha Imana. Kagenda mu nzira y'Imana, ugahimbara Imana. Ugakorera Imana mu mwemu no mukuri. Hari umugisha uzoba ku bana bawe. Hari umugisha uzoba ku buzukuru wawe. Hari umugisha uzoba ku buzukuru za gushika igihumbi. Abraham aravuga ko ashaka kuba imyaka 4,000, sivyo? Rero urungano rumwe bafata ko imyaka ingahe? Generation 40. Tufata ko 40. Rero imyaka igihumbi irimo ama generation ngahe? Tufate nka 250, sivyo? 250 generation
ugwiza na kane. Sivyo? 40 fois combien? Fois 100, ni combien? Hein? 4000. Alléluia. Voyez ko hariho generation imwe. Hakaba generation ya kabiri. Hakaba ya gatatu. Hakaba gushika generation ijana. Imana ishimwe. Ayo yose hari imigisha. Haleluya. Imana ishimwe. Voyez ko hari imigisha. Urafite calculatrice ngaho ndashaka gufasha guharura. Fata igihumbi gabure na 40. Twumve. Toi combien? 25. Rero fata 25 fois 4. Ijana. Rero una munsi kuva Abraham Imana imubwiye ati uzovyaro rwawe. Umugisha wakurikiye Isaka. Ukurikira Yakobo. Yakobo ahinduka izina riba Israel. No munsi hari umugisha wa Abrahamu uri mu ruvyaro rwa Israel. Baracyari ku rugero kwa gangahe? Hijana na bangahe? Hachasigaye abandi bangahe? Amajana 9. Amajana yasigaye. Uno munsi ugiye kuraba isi yose. Ahantu hari umuyahudi. Navyo muzi ngira muri amakuru. Nimba Amerika ari igihugu cyambere gitunze, niko abayahudi bari muri Amerika. Abantu bambere bakomeye muri Hollywood n'abayahudi. Abantu bakomeye muri business n'abayahudi. Abantu bakomeye muri technology muri Amerika n'abayahudi. Amen. Ugiye Buraya cyangwa nagiye ugiye mu Buraya mu bihugu by'Iburaya barakubwira ati hajya gari quartier y'abayahudi. Ataba abagabo n'itubotaro mu mizini bayimbari abagabo ni batubataho. Abagabo umengo ibiganza byabo. Ikintu bakoze ko cyose. Kwereki hari umugisha utava kuri bo. Uva kuri Abraham. None umuzo cyahari. Agagu nkakajya muri hariya kari kigobe cy'abavugi. Kubi cyarabarago. Nabakaya kaguhu ngere kangana. Ariko ibintu ko karakora hariya. Muri Gaza hogira ikindi gihugu gipima kubikora. Haicyo muhobona. Ugiye uratangara ugatanga n'ubugaragwa handi hose bwabo ugasanga barafungura. Ibintu biramera. Hari umugisha uri kuri kiya gihugu bitavuye kuri bo. Bavyisanzemo. Sivyo barondeye nivyo baberise barazwe. Bivuye kuri Abraham. Muri Galatiya nakuna muri Galatiya 2:3 baradusigura natwe kuwa umugisha wa Abraham. Haleluya! Dushaka kuronka bishiye muri Kristo. Iriya promesse Imana yahaye Abraham natwe turashaka kuyironka. Nuko turabayahudi. Nuko dasa amaraso y'abajuifu. Urashaka kuronka umugisha wa Abraham biciye muri Yesu Kristo. Kuko imbere yuko Yesu apfa akazuka umugisha waraba abafite amaraso gusa y'abayahudi. Amen. Abayahudi bafite umugisha par défaut. Bawukuye kuri nde kuri se. Ngo ndahana haraba ama consequences kuri generation kangahe. Urungana rwa kangahe rwa kane. Ariko umugisha kurushira kuri gihumbi. Rero baracyasa urugendo. Ndavuze baracyasa urugendo rwo kwakira. Imana ishimwe. Hari umurongo nshaka kubereka muri kuvayo nkuwo nyene kuvayo 34 5 nshaka kuwindwi. Exode 34 verset 5 à 7. Uhoraho amanuka ari muri ca gicu. Uhoraho aramanuka ari mu ca gicu jagiye Mose yagenda ku musozi hamanuka igicu. Ahagararana nawe aho hantu. Yivuga izina kwa Uhoraho. Uhoraho aca imbere yiwe arivuga ati nduhoraho Imana yuzuye imbabazi n'ubuntu. Ntebakuraka gira ikigongwe cinshi. Mpora ndumwizigigwa. Amen. Komeza. Namangirira imbabazi abantu ibihumbi n'ibihumbi. Marira ibigabitanyo n'ibicumuro n'ivyaha ariko simpereza urubanza kutarugira. Afite nyavuze basanu basobanuye nabi bagize tradition itari yo ngo abantu ibihumbi n'ibihumbi ava ngo qui conserve son amour jusqu'à mi-génération. Saba n'ibihumbi ni urunganwa ama generation igihumbi. Haleluya. Jerekana bunini bw'Imana. Komeza rero. Marira ibigabitanyo n'ibicumuro n'ivyaha ariko simpereza urubanza kutarugira. Mpora abana ibigabitanyo vy'abase. Ibigabitanyo vyande? Vy'abase. Nkageza kubuzukuru. Kubuzukuru? No kurunganwe kwabo rugira gatatu no kurugira kane. Haleluya! Abavuga murongo mu Gifaransa bongere barangiza bavuga ngo
qui punit l'iniquité des pères sur les enfants, et sur les enfants des enfants, jusqu'à la 3e et la 4e génération. Sur les enfants des enfants, et sur les enfants des enfants des enfants, et sur les enfants des enfants des enfants et des enfants. Transmission, transfert. Imana ishimwe. Rero ikibabaje uraje no musi. Ivyo rero ibintu bigaragara ntituje mu by'impuhemu, tuje mu bigaragara. Murabizi abakuze ndimwe. Abakuze barazi yuko hariho ingeso zitavuye ku mwana atarezwe. Zivuye ko yarezwe iyo ngeso. Nivyo sivyo. Wagana kuri muryango ugasanga iyo ngeso iraboshe. Hari umuryango nzi sitawuvuga ariko ndawuzi. Uwo muryango baraboshwe n'impwemu y'akaboregwe ubusinzi. Kuburyo usanga bose abavyeyi n'abana n'abasekuru. Ugiye neve usanga bamwe bajyamye hasi baborewe. Basinze. Dasanze rero ni ikintu n'umugozi wo muryango. Hari n'uwundi ari muri muryango ari hanze nawe nyene ngo baramuvuga bose ko ari imboregwa. Kwera iki? Suba ngo barakunda inzoga n'umugozi. Wagira hana kandi bidacitse n'abana babo bana bazoba gutyo. Ndiko navyigisha kugira bitahure kugira uvuge uti kuba kuno muzi kuri jewe birahagarara. Bihagarike kuri wewe. Nibikomeze. Ugasanga ari umuntu umusambanyi atari ujya muntu n'umusambanyi karuhariwe ugasanga sewe nuko nyene. Ugasanga gampere wiwe nuko nyene. Ugasanga ba oncle wiwe ni ico nyene. Si icyaha gusa. Ni ingwara. Ari ingwara niyo ugiye kwa muganga, ari docteur bari ngaha, sivyo? Taka kumucanganya muganga ugatirindira gatoya. Nta muntu umuryango wawe afise iyo ngwara. Wihenda uvuge ngo yego urumva rero. Hari wambwiye ngo jewe umuganga baje gutyo. Ngo ni yahari sinambubwira. Kuko ndabivuza nasura kumvura. Ashambwira ngo nico gituma umeze gutyo. Urumva. Ariko yasanga iyo ngwara iragenda ku muryango irakarira gose umuryango. Cyangwa gasanga umwana wa kabiri yamagwara hari umuryango nzi umwana wa kabiri yamagwara asthma. Iwabo umwana wa kabiri yamagwara asthma. Hari undi mugenzi nzi yagize mariage. Agira mariage bukeye bagira accident. Bagize accident umusaza wa umugore wiwe, umubofre wiwe acarapfa muri iyo accident. Bacasanga uko nyene yapfuye niko umuvyeyi mu oncle we yapfuye uko nyene. Hari umukozi w'Imana nzi yagize accident abura umugore wiwe. Umwana wiwe apfa muri uko nyene hahandi nyene. Iyo byose si azar. Hari ibintu hariho mu jambo ry'Imana mu Efeso 2:2. Ephésiens 2:2. Batubwiye ko ari le prince aganza la puissance de l'air. Mu kirundi bavuga gute? Ngo ivyo vyagenderwamo kera uko ivy'isi bigenda mwumvira umwami w'abaganza kirere. Umwami w'abaganza bano majambo hari kirere afise ku bushobozi. Kuko jambo ry'Imana 2 Corinthiens 4:4 ngo Dieu de son siècle. Imana y'ikino gihe, le Dieu de son siècle. Imana de minuscule, mugana Imana. C'est quoi Paul amwise? Yesu mwise gute muri Jean 12:31. Le prince de ce monde. Ibukirova ngo umwami w'isi. Hari ubushobozi rero buhari busamburwa n'ubundi bushobozi bumusumba. Imana ishimwe. Nashaka ibitu vyumve ariko nashaka twumve gose. Ntavuze cyane mu nyigisho heze imwe yo guca imigozi. Ibintu kwabwira birakomeye. Haleluya. Murashaka mbana? Abantu ko ndabitsure sinzi ko no bihagarika. Eka hari asisoko waraho ncaraba ngaha gusa. Birabwire mwe mu Imana yantumye kubivuga. Ndabigitsure unteribuye ndabivuga. Imana ishimwe. Twaje mu Alewi, Abalewi 17:11. Levitique 17:11. Abantu banje bishwe no kutamenya. Kuko ubugingo bw'umubiri buba mu maraso. Nanje nshinze ko aba ku gicaniro ku bwanyu. Wabe impongano y'ubugingo bwanyu.
l'âme de la chair est dans le sang. Hari umuntu afise amaraso ngaha? Umushaha wawe, ubugingo canke l'âme, sivyo? Ngo l'âme de la chair est dans le sang. Nimba amaraso yawe ashaka gutuma usa gutyo usa, abantu bari ngaha imbere yanje nta muzungu n'umwe arimo. Kubera iki nta maraso y'amazungu mwavuyemo? Nta n'umumeti mbona ngaha. Kubera iki amaraso mwavuyemo sayi muzungu, sivyo? Abantu baravyumva tubivuze mu buryo physique birumvikana, ariko ijambo ry'Imana rivutubwiye gute? Ngo umushaha uri hehe? Mu maraso. Umushaha ugizwe n'iki? Ubwenge, l'intellect, les émotions, ibigumbagumba, mu Kinyarwanda ni gute? Amarangamutima, ubwenge, kwiyumvira, memoire, biri he? Mu mushaha, sivyo? Ivyo vyose biri he? Biri mu maraso. Nuvuga yuko rero amaraso ufise, nuvuga yuko ayo maraso ari muri wewe. Harimo amaraso y'abantu benshi, sivyo? Kuva kuri Adamu kumanuka gushika kuri wewe. Amen. Ariko ko twereka yuko ivyaha canke ama consequences, inkurikizi ziraba gushika kurugano kwa kangahe? Gwa kane. Umugisha urabukurikirana gushika hehe? Igihumbi. Abantu babitahuye basigara bakora ineza kubera imvo zibiri. Imvo ya mbere ushaka kunezera Imana, sivyo? Turi ngaho tunezera Imana. Imvo ya kabiri ku mutima ukora ineza, wiyumvira abana bawe n'abuzukuru bawe. Ntibanezera. Abantu bariruka kurondera itongo, kugura titre, kuberekana abana ati ninapfa inzu ni iwawe, nawe muzogabura hajya. Ivyo vyose birahera. Ni vyiza gutegura inzu abana bawe, ni vyiza gutegura itongo abana bawe, ariko nagenda kubwira yuko hari ubundi butunzi ushaka gutegura abana bawe buruta ayo matongo, buruta ayo mazu, buruta iyo titre de propriété. Yesu yavuze ngo investissement nziza niyo mw'ijuru, atari nyenzi. Hano n'ingese, atari nyenzi n'ingese. Nuvuga yuko amafranga, uburyo utanze mu murimo w'Imana nta perte ihabaye. Nageze kwigisha la banque celeste. Muzoraba muri Ndikumana.org. Nazene ibanke yo mwijuru. Hariho banke yo mwijuru. Banke yo ngaha baranyumva gusumba, sivyo? Muri banke cyangwa bafite ama compte bancaire. Hari ama banke, hari ama compte ari créditeur. N'ama compte ari débiteur. No mwijuru nuko imeze. Hari ama compte mwijuru ari débiteur. N'ayandi ari créditeur. Kuko iyo ugize ikibazo ugenda gutora amafaranga. Haleluya. Cyaribuka umunsi umwe twari ko turarengana ahantu n'umwana wanje muto abona ko yatora amafaranga. Hama acabwira uwundi nawe ngo none ngurakeneye amafaranga ugende utore nawe. Bambwira nti nashaka kuyatora kubera iki? None na carte afise, ndabwo nayo afise carte. Aho ujye utora amafaranga ufise yo. Ngo ashaka kugenda kabura ngo bien urabura neza. Urashaka code kabwira ati 0. Ntayariyo. Ukurayo ayo washizeyo. Cyo gituma Yesu avuga ngo nimubike ahatari nyenzi n'ingese. 2008 mu 2008 harabaye vague ama banke muri Amerika arugara. Nariyumvira abantu bafise ama miliyoni muri ama banke. Rivira amafaranga wabitse imyaka yawe yose kugira muri retraite amafaranga yawe pyo. Kwera iki hari inyenzi n'ingese. Ariko iyo ubitse ahantu hatari inyenzi n'ingese, urazi yuko nubwo ugaragara uratunze kubera mw'ijuru uri créditeur. Imana ishimwe. Rero iyo ibintu niwamara kutahura ino nyigisho neza neza, cyo tumuntu wese agerageza kuvuga bukebuke, sivyo? Ndashaka bukebuke ko ino bintu sivyo gushitura, nivyo gufungura ukadigera neza, ukabifungura bikamanuka bien, ukavyumva ko wavyumvise. Ko niwavyumva igihe ugiye gukora ikintu ciza, ugiye gukora neza, gushikira umurimo w'Imana, gufasha abakene, gufasha imfuvyi, gufasha abapfakazi, ikintu ciza cyo ushobora gukora, kubaha Imana, kwirinda icyaha, uzaba ko yumvira cyane cyane ureke Imana n'abana bawe.
n'abuzukuru bawe, kazoza yawe. Imana ishimwe. Kuko hari ibintu byinshi ukora wihishije ukabironka inyungu, ukaronka amafranga, ariko uranezera kubironse. Washaka no kwipfira gutyo, mugabo abana bawe bazosigara byishura. Nabere ko abana bawe bazosigara byishura kiretse bamenya Yesu bagaca uwo mugozi. Amen. Abavyeyi bari ngaha, sengera abana banyu, mwasengera iminsi yose. Apana bisanzwe amasengesho yo kurengana, n'amasengesho yo guca imikozi. Ndaza kwereka imirongo ikomeye muhagararako. Imana ishimwe. Muca imigozi, kubohoka, worekere kubohoka, nawe nawe bakabohoka. Kuko umwana wese hari ibintu yavukanye. Kubera iki? Yavukanye amaraso. Na mwana atavukanye amaraso, atase amaraso we yapfuye. Rero ufite amaraso, hari ibintu wazanye kuba mushaha uri hehe mu maraso. Haleluya. Kuko ushaka gusanga usana ariye grand-père. Rwego ko grand-père wawe kuri niveau ya gatatu hari ibintu ashobora kuba yarakoze. Ashobora kuba yagiye mu bapfumu kera byari bikaze gose, murabizi. Muri Afrika si mu Burundi gusa. Uragera ku mupfumu kugira ronke inkomezi, hari amajambo watura. Ukatura ku ruvyaro rwawe rwose. Haleluya. Tuza kubigaruka ko gatoya ngaha twese abarundi bari ngaha, umwe wese arafise umuryango wavamo. Umuryango sivuga umuryango papa mama, sivyo? Uriya muryango w'ikirundi. Abaki. Sishavuga amazina amwe bavuga ngo ndofashije bamwe yamwe. Ariko umwe wese arafise papa wawe n'umuki, ava mu baki. Rijya zina giwe rero, nuvuga yuko hariho sekuruza bose bitwa kurya. Abaki bitwa kurya. Sivyo? Kavuga gatoya, sivyo? Abaki ngivuga iki? Sishaka kuvuga izina nemwe kuko nshobora kuvuga ngo ore zaba. Tuvuge ikizina kitabaho basi. Oya. Kafati ikintu kitabaho. Tuzenga abapapu. Niyo baho sivyo? Waze ngo jewe n'umupapu, papa wanje n'umupapu. Bivuga yuko abapapu bose bavuye ku muntu umwe gusa. Kera kumbure kumi wisami setsa yitwa uwo mupapu yaravyaye uravyara kusha nawe uri umupapu. Twebwe abapapu sha. Urazi ibyo umupapu yakoze we wa mbere. Papu wa mbere ashaka yaragiye kubapfumu aravuga ati uruvya rwanje rwose. Papu wafite ishavu. Papu wafite ubwibone kandi bakavyishimirana. Twese tumeze gutya. Oya, umeze gutyo kubera iki? Ni transmission y'imhemu iri mu maraso yawe wavukanye. Ndashaka kubihagarike. Ari mugenzi wanje bari hafi cyane. Yambwiye ati jewe region vamwo aho mvuka ngo turabagumu. Ariko narabohotse. Haleluya. Kandi muravye narabohotse. Ati wogenda kuri iwacu wose ebara n'igiceri kiguye hasi yapfuye ravyuka. Kuko ngo ni ibintu twahawe byagiye birava ku mageneration angahe. Hariho imivumo ihagaze ku muryango. Abapapu ngani babaho, nimuzo ngo yavuze abapapu ntabaho. Naze kuvuga umwe gusa sivyo? Hariho imivumo ihagaze ku miryango. Hakaba n'imivumo ihagaze kuri region. Aho muvuka ya Gatumba. Hariho ikirere, aho ko Satani aganza ibirere. Kuko igihe Daniel ko arasenga, yamaze iminsi ngahe? Yazibiwe nande? N'umwami. Uwo mwami si Kuro. N'umwami wo mu kirere. Kuro niye gushaka kuzibira mu marayika. Ariko hari umwami yari hejuru ngaha mu Burundi, hari umwami w'u Burundi atari umunyama n'amaraso. Aganza ikirere. Kuko abanyefeso 6:12 ngo tugwana n'abaganza. Les autorités, les dominations, les esprits méchants. Kirere. Sira ngaho rero uvuze ngo je mvuka hajya uvuka hariho impwemu zihaganza. Sivyo? Abantu bahariya nyene kuraba neza. Abantu bavariya bameze ukuntu kandi ukiye kuraba benshi meze gutyo. Si bose nakwijana mugabo la majorité usanga ari byo. Barashavura. Abapapu nabo nabasambanyi
kandi ugasanga papu ya umengo imisazi kandi ugasanga n'ivyo benshi twebwe nitwemera kagaye abapapu nitwemera kagaye rero umwe wese afise ahava ariko nashaka kwereka uno munsi tuve ngaha tubohotse haleluya ntuzovuga ngo jewe mva hariya sivuze ngo uhakane yuva sidakunja kuja gufasha aho uvuka uhafashe ariko wanka impwemu iganza hariya kuko uri cyaremwe gisha amen hari ibibazo bishobora kuba ivyo tubize he tubimenya muri deliverance nubibona ari amadayimoni yanka kuvayo kabwira sohoka mu izina rya Yesu sishobora kubera iki ndafise kontra nasinye hariho kontra wavukanye iri muri wewe kandi shimwe hari amajambo yavugiwe kuri wewe utanavuka ukwiye kuvuga yari majambo afuta ari amajambo yavuze kuri wewe uyafute ukwiye kuyafuta gute watura ijambo ry'Imana turazona ko ijambo rikomeye ko Yesu icyete cyatwagiriza nubwo yuko cyagiriza none cyagiriza byo papu yavuze uriya grand père yagera avuga ivyo se wawe yakoze nimba yarabesha nimba yaratrisha nimba aja mu bamaraya ukavuka kuri uwo mupapa ukwiye guca uwo mugozi ukawanka ukavuga uti ndavyanse kuko igituma bikomeye nashaka twimbe kandi sivyo igituma bikomeye ibintu nuko ijambo ry'Imana ritwereka yuko inkurikizi ziba gusha kurungana kwa kangahe kwa kane wowe uri ngaha rero uwafise abantu bangahe nakwereka abantu bari muri wowe inkurikizi z'abantu bari muri wowe ufise abavyeyi bangahe hari ufise batatu nuko utomuza arahari ariko sivyo ariko ufise abavyeyi babiri umwe wese afise abavyeyi bangahe bamaze kuba bangahe 2 plus 4 combien 6 abavyeyi bafise abavyeyi bangahe babiri nabo bafise kuba 8 8 plus 14 plus combien bafise kuba 8 2 plus 4 plus 6 ni combien 14 abo 8 umwe wese afise abavyeyi babiri bafise kuba bangahe 16 plus 14 bangahe 30 14 plus 16 30 bigarukira kuri 4e generation umva wewe ukura sipisi ibintu abantu 30 muri wewe ko bikaze abantu 30 bamura bazi abantu bazi bari muri wewe ushaka kwihakana amaraso ari muri wewe ariko ashaka guca umuvumo ukavuga uti imivumo y'abapapu yose imivumo yavuye kuri haba kuri papa harazibone kuri papa gusa no kuri mama kwiki mama wawe mushobora gusa none hari amaraso ya mama wawe muri wewe haragiye usanga umwana adasana papa we asana mama wiwe asana oncle maternel ukamenya niyo muvyaye musaza wa mama wiwe eriki ayo maraso ya se avyara mama wiwe na oncle wiwe ari muri we bisigura ngo n'imigozi cyangwa imivumo yari urujya iraza muri wewe rero ukwiye kuvyanka mu izina rya Yesu haragacerere kame kadasanzwe divyiza ikaca cyinjire runo rushinge Imana ishimwe Deuteronome 30 verset 19 gusura byageze 3:19 uyu munsi ntanze ijuru n'isi kw'ivyabona bizobagiriza yuko mbashize imbere ubugingo n'urupfu umugisha n'umuvumo nuko nimuhitemwo ubugingo kugira ngo mubone kubaho mwe n'uruvyaro rwanyu umugisha ntushobora kuwisangiza wenyene uraba transpi Imana ishimwe igihe cyose kurasenga wubaha Imana hari umugisha kuraha uzovyara bose bazokuva ko bose hari abantu tukuravuga ngo bafise amashance umenga imiryango irinde ko baza ngo yuguruke kubera iki siwe yabivukanye Imana ishimwe hari umugisha ukurikira abantu bitavuye kuri wowe gusa ariko inkuru nziza nabona ko hari abantu kurana bisure bashaka yuko nababwira ngo twereke rero umuturi he
umuti wize tumeze kiye tra umuti sivyo gira ndabe ko nobona mumwenyuye na gatoya Ezekiel 18 umurongo wa mbere ushaka kwa kane ijambo ry'Uhoraho ryongera kunzako riti ngiki gituma aya majambo prophetique byo tukuye kwa muntu musi ngiki igituma mucira uyu mugani mu gihugu c'Ibwisirayeli ngo base barya inzabibu z'ibitumbwe amenyo y'abana akajinginyugwa geza ngaho subira ku monko kabiri riti ngiki igituma mucira uyu mugani mu gihugu c'Ibwisirayeli ngo base barya inzabibu z'ibitumbwe amenyo y'abana akajinginyugwa tuzabibu z'ibitumbwe hakobo bajiginyugwa ni bande bajiginyugwa injustice so babiriye cyariye base bagiye bariye barabijya abajiginywa ni bande abana kandi uwo mugani suwo bemvanse nivyo babona sivyo murongo wa gatatu rero ndahiye uguhoraho kwanje niko umwami Uhoraho agize ntimuzokongera kuronka inyanduruko yo guca uwo mugani mu Bisirayeli murongo wa kane abantu bose nabanje nk'uko umwana ari uwanje niko na se ari uwanje umuntu akora icaha niwe azopfa iri prophétique niyo prophétique nico gituma Yesu yabambe ku musaraba yikoreye imivumo yose ariko nubwo yabikoze nibibuze ko abantu baba bayironka ivyo bidayimoni canke izo mpwemo cyo gituma yakwiye kumenya isezerano aho riri waze kurimenya ukwiye kumenya ngene urongora amasengesho uvuga uti ndavyanse mu izina rya Yesu uyu muvumo mu muryango turawanse mu muryango wose hari ibintu kidomina hari dayimoni domina hari icyaha kidomina hari ingwara idomina turavyanse mu izina rya Yesu abakobwa ugasanga ntibarongorwa muri famiye ugasanga abakobwa beza bafite ibintu byose bikwiye bikanga kubarongorwa uri n'umugozi ukwiye gucika bibaye kuri umwe ukwezi ko bisanzwe bibaye kuri benshi ugasanga abantu batatu bane ntibikunda kubera iki hari umugozi ntawuzi byavuzwe kuri wewe ntawuzi byakozwe kuri mwebwe ariko ukwiye vuga ati ntidushaka kwemera gusibisa ama consequences y'ibyaha by'abantu tutazi nubwo mubazi ariko Yesu yakoze yiko musaraba Imana ishimwe haleluya wow kingomba kubereka rero imbere ko turangiza ngomba kubereka rero ingene navuga abapapu umwe wese ariyizi nta numwe ari umupapu ngaha sivyo umwe wese arazi umuryango avamwo abaki abene naka murabazi Imana ishimwe nagomba guhanura abantu bishimira iyo miryango muhagarike kuko itanga kuyishimira uri kurahamagaza izo nkomezi ziwe muri wewe iwacu abanaba ni beza cyane urakinasha rero tuzi twebwe mwebwe bande nagira ucyari mugisha uracyari mu bya kera kuko itamunyuma ngo vyose byabaye bishasha kwe kuwishimira ibya kera sivyo niba sura kwishimira ivyo bizoba muri wewe Imana ishimwe haleluya mu miryango yose hari ibintu vyiza na bibi wemere vyiza wanke bibi mu bihugu byose ku isi hariho ibintu vyiza na bibi amen uzokumva ngo abakongomani bameze gutya sivyo ariko ugiye kuraba usanga benshi bameze gutyo cyo bavuga ngo ujiza ahantu bati abanyamerika bameze gutya abafaransa bameze gutya abadage bameze gutya kenshi niba besha sivyo ko byose ngo byose nivyo ariko kenshi niba besha wewe rero kwiye kumenya yuko bavuze ngo abarundi bameze gutya kenshi abarundi bashafura ngo ndavyanse ngo siko tumeze amusanga benshi umwe wese kenshi usanga ko aragwanira ubwoko bwiwe umuryango wiwe igihugu ciwe agasanga uri kudefanda ibintu byapfuye bikwiye kurandurwa defanda vyiza muvye vyiza ni vyiza ariko ntudefande izina ndabisubiremo ntudefande izina gusa ntudefande igihugu gusa mu gihugu hari ibintu bibi mu gihugu cyose si Burundi
ibihugu byose hariho vyiza, hari imico myiza mu bihugu, hariho n'imico mibi. Sivyo? Yaba tugendera mu mico y'ikirundi, nta bantu bazavuga ngo waje kurondera umufiance, ntaje kurondera umufiance byariho. Sivyo? Umufiance wahe, worinda urondera umufiance. Ngo sinamushimye ngo ngiye gusenga byahere. Wira tuba mu nzu, umuntu utazi ukamubona uwo munsi nyene. Siko byameze none. Nawe dusubire mu byakera. Niyo ndashaka gusubira mu byakera. Imana ishimye ko byahindutse. Kera abatama bari kubwira nimba beshe mu mbarire, umugabo arashaka kugenda mu rugendo kure. Umugabo akamara kinini atahari. Ariko mwene wacu waremerewe kuza mu nzu wanje akarara mu gitandi wanje. Nivyo sivyo? Baratangaye bajene. Subutu. Uri mu gihe cyahe. Ugeze kurongora, uri umusore, ntiwahitamwo so wawe, papa wawe, niwe yakuronderera umugeni. Akagenda akarondera, afite ngo sinamushaka, ntaza. Tubisubiremo none? Evolution hariho vyiza na bibi. Sivyo? Hariho vyiza na bibi. Ariko ukwiye kumenya yuko ibintu vyose vyabaye mu mpwemu, ku gihugu no ku muryango. Amajambo yavuzwe cyane cyane, munyubirize, cyane cyane ibimazi cyangwa ibitambo vyatanzwe kera ku muryango. Turabibona muri deliverance. Tuko turagira deliverance. Amadayimoni akubwira ati simvayo kuko hariho kontra dufitaniye n'uyu muryango. Tukabisaba yuko dusaba uwo muntu tuko turagira deliverance ko ari wenyene yatura akavyanka akabica. Atabivuze gutyo atihanye kuri ivyo bintu, amadayimoni akanga kuvayo. Ugakoma induru mu izina rya Yesu akanga kuvayo. Abakozi b'Imana ngaha barabizi. Kwege akanga kuvayo kuko kontra ni kontra. Hari cete cyanditse ku bintu kuri wewe. Ariko icyo cete Yesu yarabifuse, mugabo bisaba ko ugira icyo ukoze, uvyizere, ugendere muri kontra shasha ifuta ya mbere. Abana b'Imana baraboshwe beje kutamenya ko ibyo bintu birahari. Ngena bereke mu jambo giye mushobora kumbwira ngo ivyo kuravuga nawe urarenza, urakavya. Bakana Imana kunambwira murakavya, murarenza. Siko narenza, ko nabereke ndabereke mu jambo cy'Imana, sivyo? Ndabereke mu jambo cy'Imana aho tubona neza witwa Tito, ariko aravuga neza yuko hari mu muryango birashobora gusanga bafite ukuntu bameze. Dusome Tito mbere 12:15 na 15. Tito cyambere. Umwe muri bo w'umumenyi wabo yaravuze ati na ntaryo abanyakireti n'ababeshi. Uwo umwe muri bo ninde? Umwe mu banyakireti, ketwa, sivyo? Turi kumwe? Turi kumwe. Turi kumwe bagire gutya. Ariko yandika avuga abantu b'abanyakireti. Les Crétois, muri Crete, sivyo? Les Crétois avuga ati umwe muri bo, si umunyamahanga bivuze. Ningo bavuga ngo nginavuge ndabwira abaganda, umuganda yambariye ngo abaganda bameze gutya. Sivyo? Si umu étranger bivuze, ni umuganda yambwiye ngo n'abaganda bameze. Ariko ngo umwe muri bo nuvuga umunyakireti, ngo abanyakirete n'ababeshi. Murabeshi Nibikoko bibi. N'abanebwe. Ubiriza n'abakunzi binda. Ndisiri ko muri mwanyakireti hari abantu atari bikoko, atari abakunzi binda. Mugabo benshi muri bo. Benshi hari abatabesha ntishobora kuba ko bose kujana. Ariko ugiye kuri abanyakireti benshi n'abeshi. Ibikoko nuvuga yuko bafite umutima w'igikoko. Sobanura ibikoko. Nta gikoko Imana yari umuntu muri gikoko. Ariko si umutima w'igikoko. Hamwe afite ishavu no kugwisha yo kwica. Abo ni bande? Abanyakireti. Nindashize nahe umunyekireti. Tuve naho tugatwumve Tito icayivugako 13. Iyo nahe yashinze ni ukuri. Aravyemeje. Kweka vyemeje. Apana ko bameze kuko yabibonye Imana iguhezagire. Yabibonye ko ivyo uvuze yambwiye. Ntabesha kwere. Uretse ko ari abavamwo na jewe Tito.
iyo muhuye n'umunyekireti ambwiye birangora kwemera ibyo avuze. Kubera iki? Hari ikirere cy'ububeshi cy'ubukunzi bw'inda kiri hejuru y'umunyekireti. Nuvuga yuko umunyekireti yarakijijwe arabohoka. Rero ko yabwiye Tito yarakijijwe arabohotse. Kuko yarabonye ati bene wacu aho mva ndahazi hari ingorane. Rero nawe ahuva umuryango uvamo hari impwemu zihaganza, hari ibintu wavukanye amaraso yawe ukwiye kubimenya ugaca umugozi ka izina rya Yesu. Murongo 14 13 Yona yashinze ni ukuri. Nico gituma ukwiye kubahana cyane kugira ngo babe abahangaye mu kwizera. Haleluya. Babe abahangaye mu kwizera. Ntibashire imitima ku migani y'ibinyoma y'abayuda no ku vyagezwe by'abantu batera igitugu ukuri. Twibagira abapapu rero tuganya kirete. Tuganya kirete kuko biri biblique. Urumva hariho bakeneye gukosorwa. Cyo gituma Imana ivuga umwana umuhane niyakura iyo nzira umuhane nazo yivamo. No, kirazira droit des enfants ne touche pas. Nta shavu ukoresha ariko urahana. Twavuze urahana ugakosora. Kuko iyo nimba hari abantu bafite imico myiza nivuga uravye abantu uno munsi abantu abarundi uno munsi uravye imico y'abarundi ba kera ni bande bafite urufasoni gusumba abandi. Kweki barasa urufasoni bo bararonka indero. Uno munsi rero umwana indero akaronka indero iruti wawe 3 fois ku ishuri. Kuko umwana umuronka ryari avuye ku ishuri. Amasaha 8 kumwe nande n'umuntu ari muri droit des enfants. Iburani wa amene munyumva neza nga abiburani barabanyumva. Urumva mu bihugu by'Iburaya cyatanga mu Bubiligi mu Fransa uno munsi umwana asinya 3 baramwigisha sexualité. Kumenya yuko ashatse ari umukobwa ashatse kuba umuhungu uri umuhungu. Bagashaka kugira itora ari tegeko miranga nshinga amateka batore yuko mwishure umwana uramwigisha yuko nindabonye ka video kumukuru w'igihugu umwe yicaye n'abana batoya mu maternelle Iburaya akora bigisha ngo wewe ngo umugabo ngo ashaka kurongora umugabo abana ngo baratangara. Umukuru w'igihugu Iburaya akabwira abana ngo wewe urashaka kurongora umugabo. Niho isi igeze. Nabwire naho reho wahindera umwana utamusengeye nibaze ngo byukura mugira ngo bizoganza kuri we. Musengere watura amajambo ndaza kubereka amajambo mwatura yo guca umugozi. Haleluya. Kuburyo naho abo bazungu niko birabana b'Iburaya bakora inkurikira ayiburaya nuko bazobabwira ibi nibi azovyanka kuko azobafise ijambo watekeye muri we. Imana ishimwe. Kuko ibyo birahari biragaragara. Titovuze ngo ibyo ntaye ni y'ukuri si kubesha ahubwo bahane barongo kwizera kukuri. Yabusoma 14 okay 15 kubadahumanye nta gihumanye ariko kubanduye batizera nta kidahumanye. Tout est pur pour ceux qui sont purs. Wewe akijijwe iyo jambo kwe kurigenderako. Kwego dusengera ivyo kurya imbere gufungura gushima Imana. Kuko iyo kurashima ivyo kurya imfungurwa urikura zisanctifia. Ahantu murangende Iburaya no mu bakozi b'Imana bazanye ku meza utangiye gusenga urakuraba nk'umuntu w'umunyedini. Mugabo byakoze n'intumwa Paulo yabanza gushima Imana mbere gufungura kuko ni gusanctifia. Kavuga uti tout est pur pour ceux qui sont purs. Sukutenya uburozi gusa. Ikintu cyose cyanduye wewe utanduye urasi ubushobozi bwo kwatura kuri ico kintu. Kikaba sanctifié kikaba kashikwa ku ruhande. Imana ishimwe. Haleluya. Donc tukazana tawura rero yuko ikintu cyose icuri muri wewe par défaut uraragwa amaraso y'umuvyeyi wawe yasogokuru wasogokuruza. Nimba grand-père wawe papa wawe grand-père wawe ariye grand-père wawe gushaka kuri niveau ya 4 nimba harimo abadakijijwe hari ivyo uronka byavuye kuri bo. Rero wewe nashaka uca umugozi kuva kuri wewe kuko birahagarara izina rya Yesu.
Turaba umurongo wa nyuma Petero wa mbere cya gatanu umurongo 8 gushika 9. 1 Pierre 5 8 à 9. Mwirinde ibiboreza mwame mugavye umurezi wanyu ari we wa mugwanizi agenda nk'intambwe yivuga arondera uwo arotsa. 9. Mumugwanye mufise ukwizera gushikamye. Gezaho mumugwanye. Murasinze murashonje midi yageze. Nimuvyumva nta kwizera gushikamye numva muri mwebwe. Je numva no kriya bona. Amen. Suko bagwanya satani. Nugushikama. Bavyanse. Nije bakoze n'ibindaba. Jewe ni cyane mugisha kuva no munsi kwijewe byacitse. Umugisha uzokurikira abana banje nabuzukuru banje mu izina. Haleluya. Kude amen. Biko biraza. Mumugwanye mufise ukwizera bana kunyeganyega. Hari ukwizera kunyeganyega. Hari ukwizera kumeze gutyo nta kundi none tugire gute. Hari ukwizera gushikamye. Ukudashikamye umuyaga nwaza. Yesu avuze ngo haragiye inzu ubaka ku musenyi umuyaga uje ariko wubakiye ku rutare. Bimera gutya na hari umwana agwaye sinezite ndamubwira nti guma watura yuko sinezite na yansi nubwo bimwe biza ejo bikagaruka bigati ntaco bitwaye nateye imbuto kandi ko navomera ndazi ko bizohera mu izina rya Yesu. Ko gushikama n'igihe watuye nta cyahindutse ariko nibigutera ubwoba. Udashikamye yatuye nta cyahindutse ntibikora. Urashikamye uvuze ngo natuye nasenze nafashe muri kanguka ariko byanse mwanja mu mihango ntushikamye. Shikama bitebuke bizoshika kuko Imana yavuze. Imana yavuze biteza kuba. Imana si umwana w'umuntu ngo abeshe. Icyo yavuze azogikora. Yaravuze yuko byarangiye. Yesu avuze ngo vyose birarangiye. Haleluya. Birarangiye. Gushikamye muzi yuko imibabaro ihwanye niyanyu icitswa kuri bene data bari mu isi. Mwarashaka cyane kajya ukwizera gushikamye. Imana ishimwe. Wow. Ninde yumva ko mu muryango wari ikintu yabonye sinakwanze ukivuge. Nta muntu yabonye ikintu mu muryango wiwe. Hari ababonye ibintu mu muryango wabo kandi biragaragara namwe bikashobora kutuza amaboko mwabibonye. Mwigiza umuryango w'abamarayika atacaha bakora nta muvumo ureka iko no bwibone cyabugufi ushikame wature ijambo ry'Imana. Bujo kiringwara gira gute? Cewe nta ngorane irahari nyene. Irahari mu miryango yose. Kese no uri Melchizedek wajumanuka gutya ta muryango ufise. Ariko nimbura umwana w'umuntu w'inyama n'amaraso hari ibiri muri wewe. Abantu 30 bavundiye bajyanye muri wewe babunze muri wewe. Sohora. Basohore. Hagiye ugira deliverance ku murongo je ni grand-père wiwe. Hagiye warapfuye. Hari amakontra yasinywe utazi. Hakenewe kusinya kontra shasha. Mbe nabwire ibintu byose birahera. Ariko ijambo uvuze mu mpwemu rigumayo. Rigumayo. Mu Yeremiya ice cya mbere murongo 12 ngo uhoraho ngo ari inyuma. Haleluya. Ari inyuma y'ijambo ryiwe araririnze kugira rishitse ajye execute. Nawe uyuvuze ijambo nubone efe ntirizimanga niko ko amasatelite ari hejuru aguma genda. Ijambo riguma mu kirere riguma rigenda. Haleluya. Ukubandanya gushima atacubona uriko ari ingufu kugira izoca umugozi kuko satani ni umurezi twabisomye. Numurezi. Numuntu azi gukondana gusa. Azi kuvuga gusa ngo nakahera
aragenda ngo uyu sekuru yavuze ibi sivyo nawe uvuga uti nubwo yayivuze wewe yavuze uku kuko ni cyaremwe gisha rero turakeneye kubohoka ibyo bintu byose ubona bigukurikirana bigaragara no ko muvukana cyangwa aba oncle wawe cyangwa aba grandpere wawe bitegeza gusenyuka muri wewe amen gusenyuka muri wewe kugira abana bawe ntibazokwerite ivuye kuri wewe Imana ishimwe sivuze ngo abantu bapfuye bakijijwe batarabisenyura ngo ntagiye mu ijuru baje mu ijuru amen ariko muri wewe amaraso ntaje mu ijuru sivyo jambo ry'Imana bavuga ngo le sang et la chair n'hériteront pas le royaume des cieux amen ivyo abantu 30 babunze muri wewe ntibashobora kuja kuja mu ijuru ariko bakeneye kubohoka kubera ubuvyaro rwawe amen haleluya harageze ndabaherero 30 3 médicaments ibinini bitatu ubimiragure ijoro n'umurango bukeye suru kimire umunsi wa gatatu kimire nuvuga yuko urature mu masengesho yawe wamuvyatura Imana ishimwe iyambe nayivuze cyane abikorana bakabica cya 5:17 2 Corinthiens 5 verset 17 nuko rero umuntu wese yari muri Kristo abari iki ivya kera bigize gute byose haleluya kubwira Satani byose bicise Luka 10:19 wa kabiri Luke 10:19 mbahaye ubu oh no ubwo baje turabufite ntabwo dufise mu izina rya Yesu turafite ububasha bwo gusimba apana gukwepa apana kuza kurira abana b'Imana barakwepa bararira baridodomba nta ubasha bwo kwidodomba Yesu yaduhaye ubasha kugira gute kandagira inzoka Scorpio kweli iki bikarira iki kugira bikubuze kubandanya Satana kubita ibirenge ubwiro cyo down cyo wicara ariko ntubisimbe kuko bisimba usanga hari imbere ibindi haya watura kwicara magisha nawe ubasha ko ukanagira inzoka na Scorpio nubwo kunesha ubushobozi bumwe hafi bwose ubushobozi bwose nta kintu ngira mugenzi wose nta kintu na kimwe kizogira icyo kibagira na gatoya aya majambo yavuge ukunda birenge Ifaransa uyavuge mu Gifaransa usomere Louis II no wa gatatu rero niwe kaminuza Colossiens 2:14-15 Abakolosayi 2:14 soma ihanaguye n'icete kitwagiriza kirimo amabwirizwa caduhama igikura hagati yacu nayo ikibamba ku musaraba nta muntu n'umwe akomye amashi sinavyumva umiriza cyangwa nimumva icete cyayico si amakete yo kera twashira kuri poste ukagenda sajya kera twagera kuri poste gashika mu Bufaransa ciye nk'ukwezi sivyo sajya icete bavuga haleluya siko murabona nageze kubigisha ngaha mu rubanza muko muraburana umucamanza ariko aravuga nawe uko uravuga n'umushingwa manza wawe mu avoka wawe sivyo ibintu uvuga byose hari umuntu quelque part yicaye hariya ababuranye barabizi babita gute greffier mu kirundi ni abanditsi umugreffier ameze nk'ikirobo nuko uvuga ibintu bitisonera arabyandika ibishira soni ubivuze arabyandika ikintu cyose uvuze kirandika mwijuru amajambo uvuga arandikwa ibintu byose uvuga bibi bingubu Satani amadayimoni akwagera gute arandika bile imazi bagiye gutanga ku muryango wawe byaranditswe hari ivyete byanditswe amadayimoni abaye deliverance amadayimoni avuga ati no eraba soma nawe Imana ni juste Imana y'amategeko
principe ngizi arazanye ikete. Ikete ararizanye. None hasigaye iki? Imana ishirunga mpwemu yera. Ikashirunga na Kristo Ndikumana. Atakubwira ati hari ikindi cete. Hari ikindi cete. Cyanditswe gifuta biriya byose basogokuru bavuze gacuvyatura. Haleluya. Aya majambo yavuga uzi ivyo kuravuga. Uzi neza ivyo kuravuga. Ndazi ko nivyo bashaka ko bivuze ariko ubu rero. Ariko ubu rero jewe ni cyaremwe aya maraso na bushoboza mfise ko ijambo ry'Imana niryo rintunze kuko umuntu natungwa n'umutsima. Umutsima ugaburira amaraso gusa ariko ari ijambo ry'Imana riva mu kanwa k'Imana yatunga umuntu. Haleluya. 15 mwandike amajambo arakomeye. Icete gifutwa n'ikindi cete. Abajuriste bari ngaho barabizi. Sivyo bashaka gucira imyaka 10 yo gufungwa. Kugira ntufungwe hakenewe ikindi cete gifuta icyanditse muri cete. Bitabonetse urawunywa urahirayo. Imyaka 10 urayimarayo ugashogira apere mugabo ufunze ukaza wambaye vere kuburana. Ukurondera iki? Ukurondera ikete. Bajyaza kunguruza. Bakurondera ikete gikomeye gifuta cyo tumarose nta y'intango. Sivyo hakurukiye grande distance ni gute mu Kirundi. Senare nkuru ariko ariyo cyo ita gasambura. Hey! Ndiho ni gasambura. Manza. Haleluya. Gasambura manza. Nuvuga yuko gasambura manza za n'ibimiskre byinshi. Ati ubwo bukete bwose mwavuze. Jewe nje vuga mfise inyundo ngaha. Jewe navuga burafutika bwose. Haleluya. Rero uragerageza kumukonvenka uri hanyuma ugasambura manza. Uragerageza kumukonvenka kugira ngo aduze inyundo akubite kubwawe. Ntakubite mu gahanga mugabo akubite. Ari makete yose afute. Ibyanditswe byose Imana ishimwe. Rero umurongo 15 soma 15. Kandi yambuye abakuru n'abafise ububasha ibateterereza mu maso ya bose ibashorera bafashwe mpiri kubw'uwo musaraba. Haleluya. Haleluya. Bakwera umusaraba Satani aravuga amajambo ndagufise gutya wowe waratetewe. Kavuga ati waramaze gutetegwa nkeneye ko ivyakoretse ku musaraba bigaragara kuri wewe nta bushobozi ufise ku mwana wanje nta bushobozi ufise kuri jewe. Amen. Gufatwa mbi gutya ugira iki none warafashwe miri no muzi gituma Satani anonzora abana b'Imana kora kutamenya hago benshi yafashe miri. Abana b'Imana bakijijwe batuye Yesu Kristo bari mu bikorwa by'Imana ndabazi benshi bafashwe miri. Birabaje wange gufatwa miri. Niba ufashwe miri muri kano kanya ucugenda ufashwe miri mu izina rya Yesu iyi migozi icike yamaze gucika mu izina rya Yesu. Haleluya. Kubohora. Igihe Yesu yazura Lazaro yaje asimba hasa nkoko akavuga ati bohora nimubohore. Waravuze kwa kabiri ngo aracaboshwe urakeneye ijambo rikubohora rica imigozi mu izina rya Yesu. Turarangije. Haleluya. Tugadusenga. Haleluya. Ndabwije ukuri aya majambo no ashira mu ngiro uzoca imigozi myinshi muzamba. Uhere ku muryango wawe abasoguru wawe utazi ibimazi batanze amajambo mabi yavuzwe ivyaha bakoze ntusubira kuba victime. Ntibigikugere kubwire ko ubushobozi ari kugendere ku ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Umuntu yifuza kubohoka ahaguruke abaririmbyi baze turangize isengesho. Imana ishimwe. Ndujuje siko mwe muhezagiwe jirahezagiwe. Amen. Ndiko nababwira jewe nibwira kwera naje ndasa amaraso muri jewe
ndakeneye kwatura, ndakeneye guca iyo migozi. Kuko guca umugozi niba umunsi umwe n'ubuzima bw'isi yose. Amen. Cyo tubangira senge saba cyane cyane inkomezi. Duca iyo migozi saba n'inkomezi zo kugendera muri no jambo. Ntusohoke hanyuma inyoni zize kwibijya ijambo. Inyoni murazizi? Mwazibuka inyoni? Matayo 13. Hari inyoni ngo hariho imbuto zagwa mu ivu, inyoni kaziza zikazitwara. Ngo ntacyo zakoze mutima wawe. Ariko zigumyeyo izokwama ivyama. Imana ishimwe. Haleluya! Amen. Uvuza shetani uvuza shetani zimeshindwa. Uvuza shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Mana urakoze ku ijambo twumvise. Urakoze ku ijambo ribohora. Ndakwetse umuntu wese ari hano. Izina rya Yesu. Imigozi ya karande y'umuryango, ibibazo byatanzwe nta bushobozi bifise mu izina rya Yesu. Haleluya. Urakoze Mana. Urakoze kwani kurabohora imigozi y'ubusambanyi, imigozi y'ububeshi, imigozi y'ubwishanyi, imigozi y'ishari, imigozi y'ubugumu icike mu izina rya Yesu. Haleluya. Urakoze kwani kurabohora. Urakoze ku migozi. Urakoze ku deliverance. Twawubasha. Ubasha kokanagira inzoka na scorpion mu izina rya Yesu. Nta kintu kizogisha kitugira, nta kintu na kimwe kizogisha kitugira mu izina rya Yesu. Urakoze Mana. Urakoze ku bantu bohoye mwemwe z'urupfu, mort prématuré, mwemwe zo gukanyuka zicika mu kanwa kawe. Mwemwe yera ndasengera umuntu wese umuhingomezi zo gusenga, zo kwinginga mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu. Urakoze mwemwe yera. Urakoze ku bushobozi. Urakoze ku deliverance. Urakoze ku buzima bushasha mu izina rya Yesu. Haleluya. Tukomera amashimana menshi. Haleluya. Ndiyo abaho umugisha.